Bebé Ping. Encontremos los sonidos de los animales de la granja. Hola, amigos. Bienvenidos a la granja de Ping Pong. Les presentaré a mis amigos animales. ¿Oh? ¿Qué es ese sonido? Yo soy Lobo, el villano más astuto de la granja de Ping Pong. He venido a crear algunos problemas. Oink, oink. Quack, quack. ¡Oh, no! El astuto lobo ha revuelto los sonidos de los animales. Amigos, ¿pueden ayudarme a encontrar los sonidos de los animales de la granja? Oh, ¿me ayudarán? Gracias, amigos. ¡Au! Si no encuentras el sonido rápido, voy a comerte. ¡Au! Oink, oink. El primer animal de la granja. Encontremos el sonido de la vaca. Estoy confundido. ¿Será este? ¡Au! ¡Ups! Esa no era la respuesta correcta. Este es el sonido que hace el gallo cuando nos levanta. Intentemos otra vez. ¿Este? Otro error y podré comerme la vaca. ¡Au! ¡Oh, no! Ese era el sonido de un mono que vive en la jungla. La carne es mi favorita. ¡El lobo se está acercando! ¡Apresurémonos a encontrar la respuesta! ¡Este! ¡Oh, oh! ¡Lo tenemos! ¡No! Ping Pong tiene una granja. ¡Ia, ia, oh! Y en ella viven unas vacas. ¡Ia, ia, oh! Con un mumu aquí, con un mumu allá. Mu aquí, mu allá, mu en todos lados. Ping Pong tiene una granja. ¡Ia, ia, oh! ¡Au! Sin tu sonido, terminarás como mi comida. No podrás escaparte esta vez. ¡Au! Quack, quack. Encontremos el sonido del cerdo. Oink, oink. Está difícil. ¿Será este? ¡Au! ¡Ah! ¡No era ese! Entonces, ¿de qué animal es ese sonido? ¡Oh! Este es el sonido de un tierno cachorro. Entonces, ¿será este? ¡Au!
que no es este. Ese era el sonido de una oveja con pelo suave. ¡El cerdo es delicioso! ¡Por favor, escoge mal! ¡Au! ¡Cuidado, cerdo! El lobo está chasqueando sus labios. Debemos encontrar la respuesta correcta. ¡Sí! ¡Esta es! Oink, oink. ¡Oh, oh! ¡Es correcta! Oink, oink. ¡Ah! Ping Pong tiene una granja. ¡Ia-ia-oh! Y en ella viven unos cerdos. ¡Ia-ia-oh! Con un oink aquí, con un oink allá. Oink aquí, oink allá, oink en todos lados. Ping Pong tiene una granja. ¡Ia-ia-oh! ¡Au! Estoy enfurecido, Ping Pong. No puedo creer que acertaras 2 veces. Será difícil esta vez. ¡Au! Moo. ¡Oh, no! ¡Estamos en problemas! ¡Hay más opciones ahora! ¡Podemos hacerlo, amigos! ¡Encontremos el sonido del pato! ¡Roar! Cuac, cuac. ¡Miremos! ¿Será este? ¡Au! ¡Oh! ¡No era correcto! Este es el sonido de un gato. Encontremos la respuesta rápido antes de que el lobo se coma el pato. Ahora probemos... ¿este? ¡Au! ¡Serás mi próxima comida! ¡Oh, no! Este debe ser el sonido de un caballo bien veloz. La cena de hoy será pato. ¿Debería asarlo o hervirlo? Me preocupa que el lobo se coma el pato. ¡Rápido! ¡Encontrémoslo! ¿Será este? Quack, quack. ¡Oh, oh, oh! ¡Eso es! ¡No! ¡Mi cena! Quack, quack. ¡Ah! ¡No! Ping Pong tiene una granja. ¡Ia-ia-oh! Y en ella viven unos patos, ia-ia-oh. Con un cuac aquí, con un cuac allá, cuac aquí, cuac allá, cuac en todos lados. Ping Pong tiene una granja, ia-ia-oh. Gracias, amigos, por ayudarme a encontrar los sonidos de los animales. Oink, oink. Quack, quack. Nos vemos la próxima vez. ¡Adiós! Bienvenidos a la granja de Ping Pong. ¿Sabes quiénes viven? ¡Aquí vamos! ¿Quién vive en la granja de Ping Pong? Vive un caballo. El caballo ¿Quién vive en la granja de Ping Pong? Vive una vaca. La vaca mu mu mu. El caballo ¿Quién vive
Ping Pong. Hoy voy Ping Pong. El pato cuac cuac cuac. El pollito pio pio pio. El perro guau guau guau. El chancho oin oin oin. La vaca mu mu mu. El caballo i i i i i. Otra vez. Hoy voy Ping Pong. El pato cuac cuac cuac. El pollito pio pio pio. El perro guau guau guau. El chancho oin oin oin. La vaca mu mu mu. El caballo i i i i i. Tengo mucha hambre. ¡Ahora que lo preparamos! Fui al mercado a comprar paté y la hormiguita subió por mi pie. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. ¡Bé! Fui al mercado a comprar natilla y la hormiguita subió por mi rodilla. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. Fui al mercado a comprar galletitas y la hormiguita subió por mis pompitas. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. ¡Miau! Fui al mercado a comprar tortitas y la hormiguita subió por mi colita. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. Fui al mercado a comprar fresitas y la hormiguita subió por mi pancita. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. Fui al mercado a comprar quesito y la hormiguita subió por mi dedito. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. ¡Cocorocó! Fui al mercado a comprar anís y la hormiguita subió por mi nariz. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. Fui al mercado a comprar naranjas y la hormiguita subió por mis orejas. Me sacudí, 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 pero la hormiguita no paraba de subir. ¡Squee! ¿Y qué tal si vamos todos juntos? A sacudir, sacudir, sacudir. Fui al mercado a comprar desayuno y la hormiguita subió por todos lados. Me sacudí, sacudí, sacudí. ¡Basta! Y la hormiguita se echó a huir. Mu, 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 mu. Señora vaca, hoy le doy gracias por todo lo que nos da. Hoy mi maestra nos ha enseñado que en su cuerpito usted trabaja sin cesar. Y nos da la leche y el dulce de leche y la manteca que siempre le pongo al pan. También el queso que es tan sano y un yogur para mi hermano. Señora vaca, usted sabe trabajar.
¿Escuchaste? ¡El señor Sol ha desaparecido! ¡Oh, no! ¡Señor Sol! ¿A dónde se habrá ido? Chicos, prepárense. Vamos a buscar al señor Sol. ¿Listos? ¡Sí, estamos listos! ¡Vamos! Sol, solecito, caliéntame un poquito por hoy, por mañana, por toda la semana. Luna, lunera, cascabelera, 5 pollitos y una ternera. Caracol, caracol, a la una sale el sol. Sale Pinocho tocando el tambor con una cuchara y un tenedor. Sol, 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 sol. ¿Dónde está? Sol, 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 sol. ¡Aquí vamos! Sol, solecito, caliéntame un poquito por hoy, por mañana, por toda la semana. Luna, lunera, cascabelera, 5 pollitos y una ternera. Caracol, caracol, a la una sale el sol. Sale Pinocho tocando el tambor con una cuchara y un tenedor. Sol, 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 sol. ¿Dónde está? Sol, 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 sol. ¡Aquí vamos! Creo que nos estamos acercando al señor Sol. El clima está más calentito. Muy bien, sigamos avanzando. Sol, solecito, caliéntame un poquito por hoy, por mañana, por toda la semana. Luna, lunera, cascabelera, 5 pollitos y una ternera. Caracol, caracol, a la una sale el sol. Sol, sale Pinocho tocando el tambor con una cuchara y un tenedor. Y una vez más. Sol, solecito, caliéntame un poquito por hoy, por mañana, por toda la semana. Luna, lunera, cascabelera, 5 pollitos y una ternera. Caracol, caracol, a la una sale el sol. Sí, sale Pinocho tocando el tambor con una cuchara y un tenedor. Sol, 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 sol. ¡Yay! ¡Encontramos al señor Sol! ¡Vamos! Tenemos muchas cosas que hacer en la granja. ¡Ay! Pero yo no quiero trabajar. Quiero salir a jugar con mis amigos. ¡Ajá! Tengo una idea. ¿Por qué no jugamos al veo-veo mientras trabajamos? Así podemos trabajar y divertirnos al mismo tiempo. ¡Qué buena idea! ¡Vamos! Veo, veo. ¿Qué ves? Una cosita. ¿Qué cosa es? ¡Ajá! Veo, veo, veo. ¿Qué es lo que ves? Veo un animal con plumas coloridas. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? Adivina, adivinanza, dime lo que es. ¿Un animal con plumas coloridas? ¿Un pato? ¡Ay, no, no, no! ¡Un pájaro! No, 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 eso no es así. No, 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 eso no es así. Es un animal que no puede volar. Es un animal que hace cocorocó. ¿Sabes qué es? ¿Es un gallo? Sí, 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 eso sí es así. Sí, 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 eso sí es así. ¡Sí! ¡Lo adivinaste! ¡Era un gallo! ¡Cocorocó! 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 ¡Qué divertido es este juego! ¡Ah, que sí! Me pregunto qué animal tendremos que adivinar ahora. ¡Sí! ¡Esta vez me toca! Veo, veo. ¿Qué ves? Una cosita. ¿Qué cosa es? ¡Ajá! Veo, veo, veo. ¿Qué es lo
caras? ¡Qué fácil! ¡Es un oso panda! No, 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 eso no es así. No, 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 eso no es así. Es un animal que nos da la leche. Es un animal que hace mu, mu. ¿Sabes qué es? ¿Una vaca? Sí, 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 eso sí es así. Sí, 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 eso sí es así. ¡Lo adivinaste, Ping Pong! Se ve bien sabrosa la leche. Tomemos leche cuando terminemos de trabajar. ¡Sí! Ya solo nos falta un trabajo más. ¿Es el último? Sí. Bueno, ahora me toca. Veo. ¿Qué ves? Una cosita. ¿Qué cosa es? ¡Ajá! Veo. ¿Qué es lo que ves? Veo un animal de color rosa. ¿Qué será? Adivina, adivinanza, dime lo que es. ¿Animal de color rosa? Ping Pong, eres de color rosa. ¿Te refieres a ti, Ping Pong? No, eso no es así. No, eso no es así. Es un animal que juega en los charcos. Es un animal que hace oink, oink. ¿Sabes qué es? ¿Es un cerdo? Sí, eso sí es así. Sí, eso sí es así. ¡Oink, oink! ¡Ya terminamos todo! El tiempo pasó volando jugando al veo. Sí, y me divertí mucho mientras trabajábamos. Creo que ahora tengo que tomar una siesta. Yo también. Estoy bien cansado por todo el trabajo que hicimos hoy. Fue muy divertido jugar con ustedes, amigos. Juguemos de nuevo la próxima vez. ¡Adiós! Chicos, miren. ¿Qué pasa, Ping Pong? Todos los animales están bailando. 5 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Piso, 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 piso yo. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 4 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Salto, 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 salto yo. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 3 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Menea, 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 ya. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 2 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Pate, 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 pate ya. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 1 animalito bailando sin parar. Se animó y se puso a bailar. Gira, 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 gira ya. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 5 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Piso, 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 piso yo. Fue tan divertido y le dijo Ping Pong. Más animalitos bailando sin parar. 4 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso
puso a bailar. Salta, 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 salta ya. Fue tan divertido y le dijo Bing Bong: más animalitos bailando sin parar. 3 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Menea, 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 menea ya. Fue tan divertido y le dijo Bing Bong: más animalitos bailando sin parar. 2 animalitos bailando sin parar. Uno se animó y se puso a bailar. Bate, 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 bate ya. Fue tan divertido y le dijo Bing Bong: más animalitos bailando sin parar. Un animalito bailando sin parar. Se animó y se puso a bailar. Gira, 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 gira ya. Fue tan divertido y le dijo Bing Bong: más animalitos bailando sin parar. Más animalitos bailando sin parar. Baila, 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 baila ya. Cucú, cucú, la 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 la. Cucú, cucú, la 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 la. Rana, es mi turno de cantar. Cucú, cucú, la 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 la. Cucú. ¡No! ¡Rana! ¡Es mi turno! ¡No, no! ¡Es mi turno! ¡Ay, por favor! ¡Que alguien calle a la rana! Estaba la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la rana se puso a cantar, vino la mosca y la hizo callar. La mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando la mosca se puso a cantar, vino la araña y la hizo callar. La araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando la araña se puso a cantar, vino el ratón y la hizo callar. El ratón a la araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando el ratón se puso a cantar, vino el gato y lo hizo callar. El gato, el ratón, a la araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando el gato se puso a cantar, vino el perro y lo hizo callar. El perro al gato, el gato al ratón, el ratón a la araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando el perro se puso a cantar, vino el hombre y lo hizo callar. El hombre al perro al gato, el gato al ratón, el ratón a la araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando el hombre se puso a cantar, vino la mujer y lo hizo callar. La mujer al hombre, el hombre al perro, el perro al gato, el gato al ratón, el ratón a la araña, la mosca, la rana que estaba sentada cantando debajo del agua. Cuando la mujer se puso a cantar, vino Ping Pong y la hizo callar. Cucú, cucú. Y la rana dejó de cantar. Mo, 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 Lola hace mo. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace mu. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola
alto. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. Y hace mu, mu. Y ahora, muy alto. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. Y hace mu, mu. Ahora con las palmitas. La vaca, tiene cabeza y tiene. La vaca, tiene cabeza y tiene. Y hace mu, mu. Y ahora con los pies. La vaca, tiene cabeza y tiene. La vaca, tiene cabeza y tiene. Y hace mu, mu. Lola, Lola, me llamo Lola, tengo cabeza y tengo cola. Lola, Lola, me llamo Lola, tengo cabeza y tengo cola. Cantemos con el mu. Armonía, animales de la granja unidos, vamos a cantar. Un cerdito embarrado, oink, oink, oink. Vamos a cantar, oink, oink, oink. Con un oink aquí, con un oink allá, oink, otro oink, uno más en todos lados, oink, oink. Animales de la granja, vamos a cantar. Lindos patitos en la granja, Cuac, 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 cuac. vamos a cantar. Cuac, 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 cuac. Con un cuac aquí, con un cuac allá, otro cuac, uno más en todos lados, cuac, cuac. Animales de la granja, vamos a cantar. Un burrito en la granja. ¡Ya! Vamos a cantar. ¡Ya! Con un A aquí, con un A allá, otro A, uno más en todos lados. ¡Ya! Animales de la granja, vamos a cantar. Cantar. Vamos a cantar en la granja. Cucú, cucú, cantaba la rana. Cucú, cucú, debajo del agua. Cucú, cucú, pasa un caballero. Cucú, cucú, con capa y sombrero. Cucú, cucú, pasa una señora. Cucú, cucú, con traje de cola. Cucú, cucú, pasa un marinero. Cucú, cucú, vendiendo romero. Cucú, cucú, le pide un ramito. Cucú, cucú, no le quiso dar. Cucú, cucú, se echó a llorar. Cucú, cucú, cantaba la rana. Cucú, cucú, debajo del agua. Cucú, cucú, pasó un caballero.
pasó un marinero, vendiendo romero. Le pidió un ramito, no le quiso dar, se echó a llorar. Cantaba la rana, debajo del agua. Saltó el caballero, con capa y sombrero. Saltó la señora, con traje de cola. Saltó el marinero, vendiendo romero. Le pidió un ramito para la señora. Se echó a reír, felices están. Estaba el señor Don Gato sentadito en su tejado. Miau, miau, miau. Sentadito en su tejado. Ha recibido una carta que si quiere ser casado. Miau, miau, miau. Que si quiere ser casado. Con una gatita blanca, sobrina de un gato pardo. Miau, miau, miau. Sobrina de un gato pardo. Al recibir la noticia, se ha caído del tejado. Miau, miau, miau. Se ha caído del tejado. Se rompió 7 costillas, el espinazo y el rabo. Miau, miau, miau. El espinazo y el rabo. Ya lo llevan a enterrar por la calle del pescado. Miau, miau, miau. Por la calle del pescado. Al olor de las sardinas, el gato ha resucitado. Miau, miau, miau. El gato ha resucitado. Con razón dice la gente, 7 vidas tiene un gato. Miau, miau, miau. 7 vidas tiene un gato. Se rompió otra vez las costillas, el espinazo y el rabo. Miau, miau, miau. El espinazo y el rabo. Ya lo llevan a enterrar por la calle del pescado. Miau, miau, miau. Por la calle del pescado. Al olor de las sardinas, el gato ha resucitado. Miau, miau, miau. El gato ha resucitado. Con razón dice la gente, 7 vidas tiene un gato. Miau, miau, miau. 7 vidas tiene un gato. Y aquí se acaba la copla de Don Gato enamorado. Miau, miau, miau. De Don Gato enamorado. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre y cuando tienen frío. Pío, pío, pío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Pío, pío, pío. Bajo sus 2 alas
pollitas. Pío, pío, pío. Los pollitos dicen pío, pío, pío cuando tienen hambre y cuando tienen frío. Pío, pío, pío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Pío, pío, pío. Bajo sus dos alas, acurrucaditos, duermen los pollitos hasta el otro día. Pío, pío, pío. Pío, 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 pío. Cuando se levantan dicen mamacita, tengo mucha hambre, dame lombricitas. Pío, pío, pío. Los pollitos dicen pío, pío, pío cuando tienen hambre y cuando tienen frío. Pío, pío, pío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Pío, pío, pío. Bajo sus dos alas, acurrucaditos, duermen los pollitos hasta el otro día. Pío, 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 pío. Todos los patitos se fueron a bañar. El más chiquitito se quiso quedar. ¡No! Su madre enojada le quiso regañar. ¿Por qué? Y el pobre patito se puso a llorar. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Los patitos en el agua meneaban la colita y decían uno al otro, ¡ay, qué agua tan fresquita! Cuac, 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 cuac. Todos los patitos se fueron a bañar y el más chiquitito se quiso quedar. Su madre enojada le quiso regañar y el pobre patito se puso a llorar. Cuac, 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 cuac. Los patitos en el agua meneaban la colita y decían uno al otro, ¡ay, qué agua tan fresquita! Cuac, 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 cuac. Todos los patitos se fueron a cazar y el más chiquitito se quiso quedar. Su madre enojada le quiso regañar ¡Ay, no! y el pobre patito se puso a llorar. Cuac, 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 cuac. Los patitos en el agua comían todo el día y decían uno al otro, que lleno estoy ahorita. Los patitos en el agua comían y comían y decían uno al otro, que lleno estoy ahorita. Cuac, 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 cuac. Debajo un botón, ton, ton, del señor Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton, ay, qué chiquitín, tin, tin, ay, qué chiquitín, tin, tin, era aquel ratón, ton, ton,
botón, ton, ton. Es tan juguetón, ton, ton, el señor Martín, tin, tin, que guardó el ratón, ton, ton, en un calcetín, tin, tin. En un calcetín, tin, tin, estaba el ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo un botón, ton, ton. Ton, ton, ton. Tin, tin, tin. Ton, ton, ton. Tin, tin, tin. Debajo un botón, ton, ton, del señor Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Era aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo un botón, ton, ton. Está el juguetón, ton, ton, el señor Martín, tin, tin, que guardó el ratón, ton, ton, en un calcetín, tin, tin. En un calcetín, tin, tin, estaba el ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo un botón, ton, ton. Debajo un botón, ton, ton, del señor Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Ay, qué chiquitín, tin, tin. Era aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo un botón, ton, ton. Es tan juguetón, ton, ton, el señor Martín, tin, tin, que guardó el ratón, ton, ton, en un calcetín, tin.